¿Por qué los slime pequeños no te hacen daño? Ahí está el enemigo. Bro, tenemos que hacer un ataque sorpresa. Así es, bro, y tengo un plan. Lo que vamos a hacer es... ¡Oh, miren esos slime! ¡Oh, no! ¡Nos encontró! ¡Ataque! Espera, ¿qué? ¡Deténganse! ¿Te duele? No, bro, me da mucha cosquilla. ¡Ya pues! ¡Oh, no! ¡Se está revelando! Toma esto y esto y esto y esto. Bro. Esto. ¡Ey! Ah, eres tan pequeño y no puedes hacerme daño. Solo mírate, eres tan tierno. ¿Me dijiste tierno? ¿Cómo te atreves? ¡Activen el plan B! ¡Ya!